Dda Meɣar, iɛemmer-aɣ ssuq dayi, leɛmer. Eh, d Dda Muḥend aya. Menhu? Nekk? Kečč, ah, a Dda Muḥend. Eh, d Dda Muḥend, eh. Meɛna, ad d-yessed akka, neɣ nemlal kra wass, nemẓer kra wass, ha? Eh, anwa nessen a Dda Muḥend? Lxir-ik izwar, izwar. Mačči d keččini i yeččayen imeɣban, tebniḍ axxam iẓawaliyen, terniḍ lǧameɛ ameqqran, afus-ik ifsi, ifsi. Menhu, nekk? Kečči, eh. Acu teqqimeɣ? D tidet, d tidet, ayen i d-tenniḍ akk d ṣṣeḥ. Annect-a akk i txedmeḍ fi sabilillah. Akal mmat, agla Rebbi ad iqqim i Rebbi. Eh. Ḥessed, ḥessed, sel-d, ldi-d imeẓẓuɣen-im. Asmi lliɣ deg Fransa, sliɣ kan ad xedmen taqbutt-nni n wuzal, amek i s-qqaren akkenni. La Tour Eiffel. Ččin, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sliɣ kan ad xedmen, ruḥeɣ mi dɣa ɣur-sen, ddqasen, bon paquet d'argent. Nniɣ-as, ma yella ixuṣṣ-iken kra, atan da Muḥend yesqed, yella. Voilà. Ma deg tmurt-nneɣ, ur zmireɣ ara ad ḥesbeɣ ayen i ṣeddqeɣ. Diri, diri, amayen. Ḥessed, ḥessed, am d-iniɣ. Très bien. Lḥaṣun, annar-nni tturaren akken ddabex. Winna tura d annar n baba ujeddi. Werṣat baba ujeddi. Illa d annar, uh, illa d inurar, ur ttqaṭɛit ara tiṭ. Fkiɣ-asen-tt, ṣeddqeɣ-asen-tt. Llan, llan idrimen, llan, alḥemdullah. Ihi afus-ik ifsi, cḥa d taɛdawt-ik. Ma d les pyramides-nni? Les pyramides? Ḥbes din a Dda Muḥend, mi tleḥqeḍ ɣer les pyramides. Ahat ihi amesmar-agi yellan deg uḍar-ik d nnɛac-nni n Ferɛun i ldint-a. Et justement, amesmar-agi n Ramsès II, n bu tqadumt-nni n Muḥend Akli, yiwen. Ramsès II. Ekcem, ekcem a Dda Muḥend, ad k-d-kkseɣ amesmar-nni yellan deg uḍar-ik ma qbel yesserq Rebbi deg-k.